de Haiti somos, what nos hook invitavit a Luigi Miraglia vir vere mirabilis. Qui non solum patriam suam Neapolim toto corde amat, sed etiam humanitatem toto corde amplectitur, et ipse non solum philosophiam docet et linguas docet, sed etiam exemplo nobis praeit, quia juvenes instruit, scholam magnam aperuit, qua juvenes etiam pauperrimi juvenes, sed digni, instruantur linguis classicis et non solum linguis, sed etiam rebus, quia verba sine rebus nihil valent. Verba una cum rebus discenda sunt, ille autem iis non solum alphabetum dat et grammaticam, sed etiam, et non solum saxa, sed panem, panem verum et quotidianum, et panem quo per totam vitam ita uti possint ut homines fieri possint. Sum Alexander Winkler, sum natus duri viginti annos, et sum atuc discipulus, discipulus in Germania, gymnasii cuiustam linguarum antiquarum. Aloysius Miraglia mihi videtur novus quidam esse pico de la Mirandola, quia olim pico de la Mirandola omnes doctos ex toto mundo convocavit ut disputarent de hominis dignitate. Illi hoc non succesit, sed Aloysio nostro adiuvantibus tot juvenibus atque adolescentibus illi hoc bene cessit et contigit. Cum novi ante ante hoc ante hunc annum Aloysium Miraglia Pragae ubi interfui con seminario quidam latinitate vivae dedicato et illic cum eo et cum discipulus eius collocutus sum et illic et inde amicitia quodam conjunctis sumus. Quid nos facere velimus, si hoc quaeris tibi dicam, volumus monstrare quantum momentum habeat lingua latina ad omnes scientias atque artes, ad omnes scientias atque artes, non solum ad philologiam et ad literas, sed etiam ad picturam, sculpturam, astronomiam, botanicam, ideo gaudeo, quod in tot locis huius urbis pulchermis, inter nos colloqui nobis liquit in horto botanico, in observatorio astronomico, in museo pompeiano, in academia musica, et admirati sumus ubique huius urbis pulcritudinem et humanitatem eorum, qui hanc urbem incolunt, et qui nos omnes summa cum urbanitate atque clementia, atque misericordia, atque amicitia excepere. Hodie opus est, ut hoc intelligamus, bestias nasci et inde primo die gattus gattus, canis canis est, equus equus. Homines nascimur, sed nondum homines sumus, sed homines fieri debemus. Ide nobis educatione et eruditione opus est. Pulcherrime autem erudimur ad humanitatem,
duabus linguis minime mortuis. Quia ego sum inimicus linguarum mortuarum. Duae linguae mortuae sunt. Lingua pseudopoliticorum demagogurumque, quibobis omnia promittunt nihil dant, it est verba dant, sed verba sine rebus. Et hoc est peccatum originale. In lingua autem latina, verba ad hoc verum sum significatum habent, pondus habent atque pulchritudinem, quia literis sunt mandatae et quia summi scriptores iis vocibus ita usis sunt, ut sermo vere vivus via. Igitur, legendo scriptores antiquos, discimus quid sit sermo vivus, quid sit lingua viva.